Mating bhagha bhobhla. Rhain te seo agus ha mi dul a dhéanamh àran crìdhe an dú. Scás go bhfuil Latha Nicolais ann amárach ar an seomdói. Agus at íste go mìn-èirigh déalach a hain a bhí a déanamh àran crìdhe son Latha Nicolais ach chaim a thógáil an scéar a fér gearraidh agus bí na gearraidh a déanamh àran crìdhe. Mar sin, ag an táisiigh bí a féimach cur rucht. Im, ha measglachadh im gon bhaine as gas go bí cratan orm is dé bhaine. Agus siucair donn, milsean, seo milsean crìdhe agus milsean, well, a sin a gearraidh, crìdhe ach bí golden syrup go cúide. Agus bí féimach a téir mín, a measglachadh mìn-èirigh, agus cúide na spíosraichin. Ginger nó asair, caineal, bobhla, no clóba agam, bí measglachadh piopair. Agus bhideo. Agus sin a thuileadh. Mar sin, son an táisiigh fáid dá bobhla beic agus bobhla dèanamh. Agus bhíochad rí 100 gramachan im agus leithúpan siucair donn. Ha 100 gramachan alta crochan seo agus mar sin ha féimach go mbeidh faisce an cóigh páist. Caineal féimach go bhí mìn-èirigh ach seo im, sin im, agus sin 100 gramachan imime. 100 gramachan imime. Agus seo siucair donn. Siucair donn. Sin car crìdhe ach sin ach go bheith. Agus ha féimach leithúpan. Leithúpan siucair donn. Go bhfuil leithúpan. Seo thugad leithúpan siucair donn. Agus cúr rís an im Dé na hagan an sa bhobhla. 100 gramachan im agus leithúpan siucair donn. Agus seo an rucht a ha car grús ach bhíochad rí cream a dhéanamh agus a sin a céalacha go bíogaid fir measglaichidh agus ha sin asa a dhéanamh le go lábhan. Agus ní mí mo lábhan aníis. Ré ha mí díis? Ha mí mia mo lábhan le siapan. Gearraidh mí, ní mí mo lábhan le siapan.
agus ha seo déanta, ha seo crìdhe. Céad gramachan agus le chúpan siucair down a crìdhe. Nisha ha acum le chúpan milsean a chud ann. Mi seo an céip breting, agus ha seo an stu a siar ach caineal mór an agam. Cudi mi beccan ann? Ha chud mi beccan ann, ha sin croi. Seo an stu feic. Agus a féimach go mé le chúpan milsean. Le chúpan milsean. Wel jecho dús a hai. Caineal mi dul seo galdi leib sgàl go bí a tip amach. Ach seo le chúpan milsean. Le chúpan milsean. Agus nisha hamisha a dortaidh. A dortaidh. Le chúpan milsean. Séna ha go mewn sa bhobhla? Céad gramachan le chúpan siucair down agus le chúpan milsean. Agus nisha ha mi ga measglachadh. Ha mi a measglachadh. Sin nisha measglaichidh. Agus sin na stuhan flúch. Agus ha acum na stuhan chirim a jesachadh. Agus a féimacham da chúpan mìn. Cyfyd da chúpan. Seo cúpan mìn. Agus cúpan eile mìn. Agus gearradh a chóha a bhí acam. Spáine borscht. Fáil. Spáine borscht. Spáine borscht. Asair. Fel an asair seo. Spáine borscht asair. Agus is tullam sa asair go mór. Bhí mi a gáil leabhain asair fat an thuainge. Gearraidh a gabhain na nollige, bhí a déanamh leabhain asair le spíostrach in na nollige agus ha sin fíormha. Is tullam blas spíostrach in na nollige. Mar sin Spáine borscht asair agam. Is a féimach go mé Spáine borscht caineal. Caineal. Seo an spíos asair allan san tú. Ná bheachsa ha bhí cús caineal agad riamh. Beccan tullig. Déana hagam sa bhobhla? Da chúpan mìn-èirigh. Spáine borscht asair. Spáine borscht caineal. Agus nisha Spáine tí. Sin na slóga, so Spáine borscht, Spáine tí. Agus cudi mi Spáine tí cnò-mheannt. Cnò-mheannt. Agus Spáine tí clóv. Now, seo an triplet a hagam. Seo an cuid clóv a hagam. Agus had an clóvichan slán.
nam feich sibh éit seo sláán agus caineal sin fhreicreach mar sin há chhlaachtaí mé clámhachan an dubh ach chhlaachtaí mé bheicen de piopair dubh caineal féach go dtí Spáinne sláán ha seo láidir ach díreach bheicen agus glas a chuir àran. Agus measglaichidh mé a thuilleadh sían. An méanacham cad domhan Èist. Mar sin ha bobhla stithin phléich agam fad a bhfuil an milsean agus an dhéanamh agus ha bobhla stithin tírim agam agus níise agam sa rís an chur chéile. Ha mé a chur na stithin phléich an bobhla stithin tírim. Caineal mé dul a dortaidh faclan Chahor nach mé dortaidh. Agus níise measglaichidh. Dé ha mé rís an bhobhla ha mé a measglach. Dé ní mé measglaichidh mé. Dé ha mé rís ha mé a measglaichidh agus gearraidh mé measglaichidh mé. Ha sin déanta. Dócha go bhfuil a cart tírim. Chaineal mé bula cínse. Chaineal sin muid. Seo tuis àran crìdhe. Agus níise ac an rís stithin a gheasacha. Ac an rís an ábhainn a chuir sin 100 degrees sa ceithre fiche. Agus ha féamaching sgàl sgáling agus piopair féici. Seo go piopair féici dá sgàl ní mé an dá sgàl leis piopair féici agus ac an rí pin. Agus sto eile rud a bhí a gearradh agus bachtaí mé glóine agus ráchan. Is gas gon dubh Nicolais mìn-èirigh don éan bí a féamach gan àran crìdhe a bhí colachtaí airge. Mar sin ha seo dá cearcail mór sin nótaidh nó dulladh agus cearcail bech sgidde. Scaoileadh mé mìn ar a bhórt ar an pinne agus rollaigh mé seo. Rollaigh mé leite seo. Níise ha mé a gearradh. Dé ha mé rís ha mé a gearradh. Dé ní mé gearradh mé. Dé ha mé rís ha mé a gearradh agus dé rainn mé ghearr mé. Ha mé a gearradh cearcail. Seo
agus cuidiní sgàl. Agus sin é agus haag sin a bhí an san ábhainn chabhór 10 minútin bíod déanta go mála 10 minútin an san ábhainn. Seo thugad airgid ar an crìdhe agus scile. Tá sin caineal sin ceart agus má sin is mí é. Sin blásta bísrach caineal ar chruaig sin caineal seo disaster a seo blásta.